Ve merakla ne diyeceğim diye bakarsınız. Umarım yanlış bir şey yapmamışsındır. Size yanlış olan bizim için doğrudur. Bu yaptıklarının bedelini ödeyemezsin. Sizin aranızda bana bedel ödetebilecek hiç kimse yoktur. Sizin oyunlarınız, sadakatsizliğiniz, fitneleriniz bizim yüreğimizde hiçbir şey kaybettirmez. Ne aşkı, ne de vatan sevdası. Öktem Bey! Al çiçeği kaçırmışlar. Al Çiçek'le Aktemur'un yarın düğünü vardır. Askerler! Alplar. Gündüz Bey'in şehit kanlarıyla suladığı İnegöl Kalesi'nde. Hepinizi düğünümüze bekleriz.